Et war erëm grouss Porte Ouverte an eisem Lycée. An trotz deem ganz schlechte Wieder deen Dag hunn awer nach vill Leit et an eise Lycée fonnt. Do gouf hinnen d'Schoul da virgestallt an natierlech gouf et och z'iessen an ze drénken. Den 11 Mee huet de Jongelycée vun Esch d'Diere fir all Schüler am Land opgemaach. Mat verschiddenen Aktivitéiten huet den LGE sech vu senger beschter Säit gewisen. An der Biologie gouf Äppelviz hiergestallt. D'Chimie an d'Physik hunn allenzwee verschidden Experimenter duerchgefouert. Den LGE leet vill Wäert op d'Ausliewe vun der Kreativitéit vu senge Schüler. De Visiteure gouf musikalesch, theatralesch wéi och kënschtleresch alles gebueden. An och déi sportbegeeschtert Schüler koumen net ze kuerz. No der Visitt vum Gebai wollte mer wësse wat de Kanner am beschte gefall huet. Also mär gefällt well déi Schoul ass grouss an et mécht ee vill Aktivitéiten. Also Schoul ass grouss an Science sou ass och cool hei. De Lycée, de Sport, Fotografie, Chimie. Déi Schoul ass gutt, se huet vill Saachen, ech fannen se geil, vläicht wëll ech hei kommen. Den Turnsall gefält mer gutt, well ech hu Sport gär an jo. Also ech wëll heihinner kommen an de Lycée. Ech och. An ech fannen d'Schoul einfach gutt. Ech giff gären, wann ech am Lycée sinn, hei giff gären am Lycée kommen. Beim Iessen, wat an der Kantin servéiert gouf, wollte mer d'Perspektiv vun den Eltere wëssen. Den Théo ass elo am sechste Schouljoer, dat heescht hien ass elo och bereet fir d'nächst an de Lycée ze kommen. A mir waren och verschidde Lycéeë kucken. Dem Théo seng Schwëster ass hei. Mir wollten einfach mol e Bild maache vun de verschidde Lycéeë wat leeft an dann huele mer d'Decisioun. Ech war och hei gewiescht viru laanger, laanger Zäit an elo muss ech soen, dee Programm niewent der Schoul ass wierklech fantastesch an an éischter Linn natierlech soll ee léieren hei, dat erwaarden ech mer, awer dat war deemools esou an dat gesinn Ech ass nach ëmmer esou, awer et gëtt vill niewendru gebueden. Also wann ech e Kand hätt, hei ass mäin Neveu, giff ech en mäi Kand och heihinner schécken. Mir sinn eis einfach mol informéiere komm, well ech sinn ale Meedcherslycée-Schüler an ech war mol elo d'Konkurrenz emol ukucke komm an ech muss soen, also ech perséinlech si ganz begeeschtert vun hei an bon, deemno wéi wäerte mer dann d'nächst Joer erëm hei sinn an dann d'Prescriptioun man. Mol kucken. Et mierkt een einfach am Verglach zu eiser Zäit, wou mir am Lycée waren, dat dat einfach méi regelméisseg war, du bass an de Lycée gaang wéi iergend eng Ursaach, well däi Papp do war oder deng Geschwëster. An elo ass et vill méi, datt awer déi verschidde Lycéeën verschidde sech vermaarten, dat heescht verschidde Saachen ubidden, déi wahrscheinlech net an anere Lycéeë ginn, wou dann d'Kanner sech kënne besser eng Décisioun huelen, wou se higinn an net automatesch soen, oh mäi Papp war do oder meng Mamm war do, da ginn ech och dohin. An ech fannen dat scho ganz interessant. Jo, et ass natierlech nach ëmmer mengem Meedche seng Entscheedung, wou et higeet, wat. Wat elo d'nächst Joer nach esou brénge wäert, mee also ech géif soen, de Jongelycée huet awer sécher seng Chancen.